Bak, gimana caranya? Adek berkelang kenang po le mak. Pupakan. Gara-gara abang yang menjamai kena rumah. Adek kenang po le mak. Abang hana utak. Jak kena rumah yang menjamai hana ibah sapu. Mudai kat ibah bawah 5 puka-puka kebe. Nyo hana. Jak ro mata ngabang rumah. Hana ibah sapu. Adek kenang po le mak. Kok berat geupoh le mak rumah. Tego. Ro ni hana utak. Utak ho ni pudu. Bak beruk tuok ni pudu. Nya singongon yo ni jak ni bawah 5 ya. Hana bawah 5 puka kebe pijit ni babang. Long kucing. Nyo hana maklum getem lagi nyan. Kok berat geupoh long berkelang. Kok berat sakit geupoh bang. Angke. Singon yo ni jak ni baba. Hana utak ro de. Jut. Jut bang.